Dua unit gapura dengan harga 4.500.000 dan harga 7.500.000. Perbedaannya pakai motif gunungan ya 3 dimensi. Ukuran pintunya yang ini enggak ya, yang standar. Untuk speknya lebar 180, tingginya 270, lebar pintunya 120 ya, 60 sentian dengan soko 14 kali 12. Barang ready stock dari pengrajin Jepara. Yang minat langsung cek bio. Untuk area Jawa, Bali, Jabodetabek bisa COD. Terima kasih.